بسم الله الرحمن الرحيم. 678-нчи гьадис. وعن أبي هريرة رضي الله عنه. Аби Гьурайратдан. أن رسول الله, Аллагьны элчиси, صلى الله عليه وسلم, قال, айтды: إنكم ستحرصون على الإمارة. Сиз башчы болма сюежексиз бек деген. Адамны нафсында бар чы дагъы. Бай гёрюнме сюе, абурлу гёрюнме сюе, абурлу болма сюе. إن النفس لأمارة بالسوء. Аллагьу Таала айта, нафс яман зат булан буюра. Оьзюню оьртютмек булан. وستكون ندامة يوم القيامة. Къыямат гюн чю пашманлыкъ болажакъ деп айтды дей. Башчылыкъны жанаварлыкъ булан шону талап этегенлер. Лап да Аллагьны сюеген адамлар да, вали болгъанланы да юрегинден ахырынчы таягъан зат деп айта. Бола чы, оьзюню сюймек, гьар бир зат бола чы. Оьзюню башчы болмакълыгъын, сюймеклигин тайдырмакъ лап къыйын зат деп айта. Ахырынчы таягъан зат дей. Шу нафсда, гьали шайтан да не зат эди, иблис? Мен уллуман чы, мен яхшыман чы деп. Шу оьзюгер инсангъа нечакъы ибадатчы буса да, оьзю бираз иш ерине етишген заманда оьзюню уллу гёрме сюймеклиги лап къыйын зат дей, шону тайдырмагъа дей. Неге тюгюл эсе, о лап уллу гюнагь болагъан зат саялы, шайтан шону адамгъа уллулукъну гелтирме айлана бек. Гьадислерде айта чы, уллулукъ бар адам юрегине женнетге гирмес деген. Шону чаймай туруп, шондан тавба этмей туруп, шону азабын чайнамай туруп, тазаланмай туруп, оьктемлиги бар адам женнетге гирмес деди. ولا تزكوا أنفسكم, дей Аллагьу Таала, сиз оьзюгюз оьзюгюзню тазаламагъыз деген. Макътамагъыз деген. بل الإنسان على نفسه بصيرة. Инсан оьзюню нафсын оьзю арив гёре деп айта. Гьали бармы шунда, шу биз охугъан бёлюкде сорав, эсигизге гелген масъала, Абубакар гьажи? Шунда англашылмай. Мен насигьат, гьадислер охуйгъан заманда сиз вопросительный знакланы салып туругъуз къулагъыгъызгъа булай этип. Дарс битген заманда барын да алып, жавабын салыгъыз бириси къулагъыгъызгъа. Мен билемисем, иншаллагь, жавабын береген кюйде. Шо сорав тувма тарыкъ. Гележекде, къайда болсагъыз да, бугюн жагьиллер бусагъыз, тангала уллуланы арасында боласыз, тангала оьзюгюз уллу боласыз. Ким не ерде нечик болагъанын билмейбиз чи. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сапарда уьч адам бар бусагъыз, биревню башчы этигиз деди. Башчы болмасын деген зат тюгюл булар. Башчы болма тарыкъ, сапарда буса да, уьчюсюне де мушавара этип, гьа, къайсыбыз юрютейик? Сен юрютемисен? Гьа, сен юрютюп къояли деп, шу бажара буса, ула, мени салыгъыз деп, оьзю-оьзюне бойнуна алмакъ яхшы тюгюл. Олар биле чи сени. Сен кёп баргъансан о ёлгъа, сен барып гелип юрютюп тургъансан. Сен бажарагъанынг биле. Бираз заман алгъасамасанг, олар талап этежек. Сен юрютсенг, сонг Аллагь да кёмек этежек. Шо масъаланы бир дагъы бир яны бар чы. Айт. Чогъар барасыз, чогъар барып юрюсюз, мисал учун. Мен прекрасно билемен. Олар о сюежек башчы болма талап эте. Но мен билемен, то, что свою выгоду, оьзюгер онгайлы кюйде этмек учун, мисал учун, башчылыкъ тута, бир ерлеге барма сюе, ёлну башгъа якъдан таба, оьзюгер онгайлы кюйде. Олай ери де бар чы. А, яни бар халкъны ою да бир йимик болмай чы да. Корыстный цели. А мен билемен, мисал учун, шулар башчы болса экиси де, къайсындан бири. О точно не болса да бола. А шо заманда да оюгъуздан мен болайым деп. Болма, яп-янгыз гет алай айрыча. Шолай билемисен, корыстный крысалар буса, бармай къала олар булан. Сонг да, бу масъалагъа булай масъала бар дагъы да. Масала, шу башчылыкъ деген зат, масала, имам болагъан зат, намаз къыламыса, къылдырамыса да, бир адам, уьч адам бар, арасында бири имам бола, дюр чю. Шу эки де адам, сен айтагъан масъалада, эки де адам намаз къылып билмей, нормально, тюз кюйде алгьам охуп да билмей. Бах, чыгъып имам болма сюе экиси де. Шо ерде сагъа борч, сагъа тийишли алгъа чыгъып оьзюнг къылдырмагъа. Сен билемисен, алгьам охуп да, тюз кюйде, ятында. Неге о билесен, о гьакъын бермей тура. Гьакъын бузагъанны билемисен шо ерде. Мунда мен алда охудум чу мунда. Эгер ёкъ буса деп айтдыкъ тюгюлмю? Шолар бар десе, шо затгъа геле. Къара, шонда тийишли адам ёкъ буса, сагъа къади болма борч. Шонда тюшген адам аферист буса, алдата буса, шо ерде сагъа сенден бирев талап этмесе де, оьзюнг тюшюп ишини этмеге борч бола. Неге? Сен болмасанг, о ерде зулму этиле. О етим яшгъа зулму этиле. Бу ерде бириси адамны гьакъы берилмей къала. Олай масъала бу. Гьали намаз къылдырагъанлар тюз къылдырмай буса, сенден уллу, а сен гиччисен, бираз билемисен. Эгер шо вакътиде де бола, оьзлер де тюз охуп билмей буса, о болса да мен алгъа чыгъаман деп чыгъа буса алгъа багъып, сен айрыча намаз къыласан. Шо тюз охумайгъан адамны артындан намаз къылма ярамай. Мен сагъа айтдым чы башында да. Шолай адамлар булан бармай, крысалар булан, янгыз айрыча бара къалды. Тюгюлмю? Шолай аферистлер буса, оьзлени выгодасына зулму эте буса, бармай къалар бу. Шону йимик намазда да къылмай къоясан шо адам. Неге? Билегени чыкъсын деген алгъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Къара, бу ерде Пайхаммарны буйругъу бар. Гьали о ерде буйрукъ этди чи, башчы болмагъыз деп. А бу ерде буюра тура. Билегени башчы болуп къылдырсын деп. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Барыбызгъа да тюз кюйде гьадислени англап, яшавгъа чыгъармагъа Аллагь тавфикъ берсин, Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Тынглагъанлагъа да, къарагъанлагъа да, барыгъызгъа да Аллагь рази болсун. Охулгъан мажлисдеги затлар аврувларыгъызгъа дарман болсун. Борчларыгъыздан къутулмагъа себеп болсун. Гюнагьларыгъызгъа кафарат болсун, я Аллагь. آمين، آمين، آمين. والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.